heard it through the grapevine that you were thinking of leaving me. You know I love you so much that if you leave me, it will make me cry. My God, I will really cry. Hello, my country people dem. As wuna join, wuna share, make e go far and wide. Thank wuna plenty. Wuna countryman dey come, wuna share, share, share. Hail, hail, hail the Kumkumasa. We the Cameroonians, we pledge our loyalty. Kumkumasa, Kumkumasa, you shall free our country from terror. And your blessing shall be like the stars above. The Most High God shall be your guide. Thank wuna plenty, my country people dem. As wuna join, wuna know wetin for do. Wuna share, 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 make e go far and wide. Today na the 13th of March, 2024. We get some very important presentation for bring am for wuna. Na a press statement wey the Minister for Territorial Administration, e put am out. So wuna fit see am on wuna screen. Newspapers dem today, dem don post am all over Cameroon. Dem dey post about wetin wey the Minister for Territorial Administration, Minister Paul Atanga Nji, e put am out there, and I want for bring some clarity for wuna. Na why that wey I bring wuna this short, very quick presentation this morning, or wey na already afternoon for wuna for Cameroon. So as wuna see am, this one na the Guardian Post daily newspaper. E say push for political transition, MINAT boss slams Ninche and co for consulting jailed separatist leaders. E insists that the meeting with Sisiku Ayuk Tabe and co endorses or is an endorsement of chaos in the northwest and the southwest region of Cameroon. So wetin wey happen na say you get some political alliances dem, some politicians dem, the opposition politicians dem inside Cameroon, dem form two groups, two alliances dem for challenge President Paul Biya or the CPDM for the next presidential election for 2025. And then some of the political leaders dem, one of dem na Honorable Nenchu wey na opposition, na parliamentarian, dem go for Kondengui, go shidon dialogue or talk with Ayuk Tabe. Dem give yi some promises or whatever. According to dem, dem come out, come put out a statement, talk say so dem want for first release the political prisoners. Na wetin that wey yi talk, the Honorable Nenchu, e say their platform, say dem want for release the Ayuk Tabe, the Nera 10 and the Ambazonia terrorists for prison. And then dem want for then sit down and get a frank, inclusive dialogue. Whether the dialogue na about separating Cameroon or whatever, I no know, but na wetin that wey na the statement that wey dem put am out. So in the course of that, na the Ambazonia terrorists, their response that wey dey on the screen. Ayaba Cho comot talk say so they are compromised. E say any dialogue or negotiation with prisoners in Yaoundé is null and void. Of course, wuna get for understand say the infighting amongst these idiots dem, the so-called Ambazonians dem, e be unprecedented. It's so bad, it's even worse than the infighting wey be exist between Endeley Foncha in the 1950s and the 60s. It's worse. I mean, Anglophones, dem never learn anything from their past, from the history. The infighting wey Endeley and Foncha be get am, na yi e lead we to wetin wey we dey suffer from today, wey e lead to the dissolution of their political parties, e lead to the destruction of the federal system, wey e lead to the unitary state, and e lead to, you know, all their powers wey dem be get am, dem hand am over to Yaoundé because dem be chase their own individual personal political ambitions dem, and dem be fight amongst themselves. Dem no be fight for the ordinary Anglophones or the people dem for the West Cameroon state at that time. So the infighting amongst Anglophones dem, e don go from a bad situation in the 50s, the 60s, the 70s to even worse in the new millennium, in the 2000s. So they are fighting. And another thing too say wuna get for understand am, say some people dey think say so dem for just kumkumize the Nera 10, dem for sentence dem to hanging, sentence dem to death, and just wipe dem out. Some things dem dey wey you get to do am with sense. Keeping dem alive, na yi don accelerate the infighting amongst the Ambazonians. And that's what we want. I mean, because I want for see a destruction of Ambazonia terrorism. If wuna listen to wetin wey all the Amba terrorists dem dey talk am today, you get Capo Daniel, Ayaba Cho, and all the rest, wetin wey dem talk am today, dem sef sef dem dey confess say no be na even Cameroon government e kill dem or destroy dem, but na their own infighting. So dem don implode, wey e mean say dey so dem don consume themselves from within amongst themselves. And na one of the things dem this wey for 2018, when wuna countryman e be start this fight against Ambazonia terrorism, I be explain am for wuna say dey so the reason why I dey use na only Pidgin for talk, the reason why wey I dey focus my attention na on the people dem wey dem dey on the ground, on the ordinary people dem wey dey carry the guns dem, the Amba terrorists themselves, the civilian population on the ground. I be focus my attention on dem because I be know the importance, the part wey dem get to play. I be know say if we target dem and we talk to dem, we make am dem get sense, dem go reject the Ambazonia terrorism. While wey at the same time we dey cause infighting amongst dem in the diaspora and infighting amongst the ones wey dem dey on the ground, dem kill themselves. So for destroy an organization, you no need for bring an external force. If you bring an external force come destroy dem, then there may be a possibility say that organization e go try for come alive again in the future. For example, Biafra. Na the Nigerian central government e defeat Biafra by military combat. So now, decades later, that happened in 1970. So now you get in the 2000s, we dey now na 2024. In the 2000s, you get now this one wey come up now, dem call am say the Indigenous People of Biafra, the IPOB, because say they were defeated by military combat. But organization like Ambazonia terrorism, wey e destroy itself will never, ever resurrect ever again. And na the strategy that we need for make am possible for Anglophones dem sef sef for realize say Ambazonia terrorism, e be bad for dem. So in the future, you no go need no external body for come stop that nonsense. Only the Anglophone dem sef sef dem go stop the nonsense if e ever, ever attempt for rear its ugly head again in the future. You no go need an external somebody for come destroy am for we. So na the situation that wey we dey in, my country people dem. So I go bring wuna the communique wey Minister Paul Atanga Nji e put am out. I go bring am for wuna in a second. Wuna bear with me. So wuna don see all these newspapers dem wey dey dey out today. They are talking about one and the same thing. All these movements dem, Minister Paul Atanga Nji don talk say dey so dem be illegal. So some of the Amba terrorists too, dem be glad say dey so some opposition parties, dem dey go hold talks with the ones dem for Kondengui. While wey some of dem dey vex. So the dynamic na say dem dey fear say dey so if Ayuk Tabe and the Nera 10 dem comot out of Kondengui, dem go come contest legitimacy and some level of power with dem. So Ayaba Cho dey fear say if Ayuk Tabe come, e go come take away some of yi powers and some of yi voice wey e be fit talk, and then maybe Ayuk Tabe go claim legitimacy, say na yi be legitimate. So any dialogue, negotiation, or whatever, because remember say these people, they are fighting for their own personal interests. While wey Sako Ikome dey in the same camp wey dey fear say dey so if Ayuk Tabe dey comot out of Kondengui, e go come fight power. Na why that wey time wey Christopher Anu be still dey with Ayuk Tabe, I mean, Christopher Anu be still dey with Sako Ikome their camp, dem be actually hold a meeting wey dem talk say dem want for neutralize Ayuk Tabe, for silence yi. Christensia Asong be actually come make a prayer publicly, openly, publish am, wey e dey talk say make Ayuk Tabe rotten inside Kondengui. Because at that time, dem be fear say if Ayuk Tabe get any chance e be released out of Kondengui, e go fit take back some following, fundraising abilities, and the legitimacy or the voice wey now dem dey wield, that so-called voice or that small power wey dem claim say dem get am, wey dem fit talk, for do fundraising, for thief money, for talk, for try for claim for talk on behalf of the Anglophones dem. Ayuk Tabe go come take some of that power and some of that legitimacy away. So that's why they are fighting for dem. Better make Ayuk Tabe, make dem kill yi. Na why that wey dem be impeach Ayuk Tabe na one time, twice, and then dem go take the so-called government wey Ayuk Tabe be form am, dem seize am from yi, create their own. Because remember say in the beginning, Sako Ikome, e be call himself na AIP, the acting interim president. Acting because dem be believe at that time say dey so Sisiku Ayuk Tabe be still be na the interim president. So and then, sorry, make I catch my words. So at that time, dem be believe say, or dem be understand say Ayuk Tabe Julius for Kondengui, e be na the interim president. While wey Sako Ikome for outside, e dey act on yi behalf, on yi behest. So now, time wey dem go their separate ways now, e seize that title now, e no dey still call himself acting interim president. E just call himself say the president of the so-called whatever, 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 or interim president. E comot now from the acting interim president to the interim president. Now e don just wipe am. Now e just be na president. So now then dem get another coup d'etat amongst themselves wey now Christopher Anu, dem break away with Marianta, then dem go form their own so-called IG. And then now for Marianta and Anu, dem get problems again. Dem break away Marianta IG. Now Marianta go yi own side, and then Christopher Anu and Sperm Chop dem, dem go their own side now. So now na four or five, or maybe na 17 or na 18 IG dem dey. I don lost count, but that is the trajectory. Na wetin dey happen. So wuna get the background story. So na fantastic idea for keep these ones dem for Kondengui, so that for as long as dem dey alive, e go dey cause infighting and e go dey destroy Ambazonia terrorism from within. So na one of the reasons that wey me personally, I be be against eliminating them, because dem still get use. As dem dey alive, dem still get use. And one of that use na for cause confusion and infighting amongst the Amba terrorists. Now, make I read for wuna wetin wey MINAT, Minister Paul Atanga Nji, e talk am. I don put am on the screen for wuna, so wuna fit see am. Okay, Minister Paul Atanga Nji, MINAT, e talk say, e write for press statement yesterday, the 12th of March 2024. E say, for close to 3 months now, some political leaders in quest of cheap popularity, sorry, in quest of cheap popularity and in defiance of the legal instruments in force, have put in place two fake associations called the Alliance Politique pour le Changement or whatever, the APC, and the other alliance, the ATPC, in preparation for the 2025 presidential elections. E say the minister regrets that the promoters of the platforms have been engaged in several outings despite their illegal status, going as far as organizing consultations with the intention of recruiting new members. So the situation is worsened by the fact that promoters of these clandestine movements visited terrorists in prison who have been convicted for serious crimes committed in the Northwest and the Southwest regions with the aim of forging a political alliance. They have gone as far as giving unacceptable preconditions to government in favor of these dangerous terrorists. Say, just this weekend, precisely on Saturday, March the 9th, Honorable Jean-Michel Nintcheu indicated that he visited jailed Ambazonia terrorist Ayuk Tabe in prison in Kondengui. In addition to this, the Minister for Territorial Administration, Atanga Nji Paul, said, as the person charged with controlling such activities, President Biya's clear vision of making Cameroon a state of freedoms and rights cannot be thwarted. So movements known as, you know, the APC and the ATPC are not political parties as per the law number 9056 of 19th of December 1990 on political parties. Given that these clandestine movements have no legal existence, they cannot carry out any political activity nationwide. So the MINAT boss, Minister Paul Atanga Nji, explained that only legalized political parties can apply for authorizations from administrative authorities for public meetings, demonstrations, conferences, or rallies, which are granted depending on the social climate and relevance of the reasons advanced. So the status of members or the status of member of parliament or politician does not authorize anyone to defy state authority with impunity or to stir up rebellion, to make offensive remarks about authorities, and exhibit the deliberate intention to constantly undermine political or public order. So the last page, e conclude by saying, any attempt to organize any activity under the aforementioned movements or any other similar name in the pipeline shall henceforth be considered by MINAT as casus belli. The regional governors shall each in his own sphere be responsible for the strict enforcement of these instructions. So for wuna wey wuna no know, casus belli, e just mean say any act or an event that either provokes or is used to justify a war. So basically, e dey talk say if this clandestine, illegal, unauthorized movements dem or alliances dem, political alliances dem dey carry on with their activity, then they are basically starting a confrontation with the Minister of Territorial Administration and the laws of Cameroon, because that will be used as a case or a cause or events that provokes confrontation. That's what he means by casus belli. Na Latin word, Latin expression. So na the press statement that wey the Minister for Territorial Administration, e don put am out there. And all these major newspapers dem, both in English and French, na the actual communiqué that wey sign am, dem don carry am out. So na the small news that I bring am for wuna this morning, make wuna understand wetin wey dey happen. These people, dem don go sit down with Ayuk Tabe, the Naira 10, and the terrorists dem for Kondengui. Dem dey try for promise dem some concessions or whatever, say dem go release dem and then dialogue with dem or whatever. Wey dem, first of all, like, dem just be na parliamentarian and they are still in the process of challenging for the presidential election in 2025 for unseat the CPDM. And according to them, if dem come to power, na wetin that wey dem go do, dem go compromise the territorial integrity of the nation. I don't know wetin wey their plans be, because I no know wetin wey, because the simple question get to be wey dem get to put am put dem. And na one of the things this wey me I like am, personally like am about presidential aspirant Maurice Kamto. When dem don ask yi, e talk am wholeheart plainly say dey so e no be in favor of dividing Cameroon at all. So whatever dialogue, negotiation or appeasement wey e get am for the separatists, terrorists, e go be anything but the separation or division of Cameroon. It's not possible. E no go happen. E no go ever happen. So make of that what you will, my country people dem. So for other news, I wan play for wuna this short video. Wuna listen. For protect yi, no be because e be perfect. If you look at war and propaganda, the propaganda wey be dey use Field Marshal, e be dey play on the psychology. So e be important for protect yi, no be because e be perfect. And nobody, even yi brother, no fit protect am. Okay, dem don let yi for their hand. See the way Cameroon glad, celebrate and waka for Kumba, say dem don kill am. Na for tell you say dem want, you hear that woman talk for television, say wetin? Dem do am because say dem want traumatize people for mind. Cameroon understand mind and psychology. So if dem take am come show wuna for Kumba, wuna go know say dem dey win war. Yes. My brother, wuna talk. The thing dey vex me plenty. Make you talk, abeg. Go ahead, watcher. Yeah, thank you, thank you, listeners. Thank you. One thing I want tell wuna na say Christopher Anu, this situation wey happen, e dey nyongo. Nyongo no be say na that nyongo for Cameroon. Na nyongo say anything wey e touch am, e dey die. Frighten the rest of the community. Make dem understand say if you do this thing again, your own head too go end on top the tree. So time wey dem be kill Ivo, time wey Cho Ayaba be kill Ivo, e be give am for La République. Dem be throw am say, "Oh, na that big general this, we don kill am. If wuna try, we go kill wuna too." Today, make we confirm say that Field Marshal, dem don kill am. You no see dem kill am, dem carry again come parade am for Kumba, dey show am say, "If wuna try, you be fighter, you no put your gun down, we go kill you too." Na nyongo. It's one system. So wuna don listen to that, na Amba fools dem, dem dey talk, dem dey just explain wetin wey I don tell wuna. The ability, the powers wey we get am for kumkumize the Amba terrorists, carry their dead body go display am in public is very important. E dey systematically, e dey demoralize dem, e dey make am. If you look at war, e dey demoralize dem, e dey make am dem so so dem say dem no fit recruit new terrorists dem. E dey attack dem right at their core, and na why dem understand the psychological aspect of it. The inability for dem for fit raise money, the inability for dem for lie about this pikin dem wey dem dey kill am. So na dem that wey dem dey confess, but I no even want dwell on that much. I no want for make this live broadcast e long. So I go take some of wuna comments dem, and then I go respond to one or two people dem wey I don see dem don leave some comments dem, which is fantastic. We all support people dem for get their own opinions and for freely express those opinions dem. But if you dey on the side of Ambazonia terrorism, fantastic. Well, we go kumkumize all wuna. Na our own position that, and we no dey entertain wuna. We no get we nothing for talk with wuna for that one. Wuna get the opinion, fantastic. Wuna say wuna carry guns, fantastic. Wuna say we no go ever enter Amba land. Wuna say wuna don drive we, wuna make we enemies dem from Ni John Fru Ndi, the Fon of Nso, to Cardinal Tumi, to the Fon of Bambalang, to all political leaders dem, to all lawyers, teachers, all educated people dem, all learned people dem, all business people dem. Wuna say dem be black legs, dem be enemies. Wuna talk so, fantastic. Wuna go get the independence now, make we see am. Na all that wey I go tell wuna. We no get we nothing again for talk about that one. So this comment na from Basil Vumgo Kenfak. E say, "Hi, Igwe. I salute you too." Get this one from James Spin. E say, "Igwe, thank you." And we get James Spin again. E say, "Igwe, your place dey." We get this comment from David, Tim David Jam. E say, "Happy New Year, Igwe." We dey na for the 13th of March, 2024. You tell me Happy New Year, but thank you so much. Happy New Year too for you. Maybe you never dey online for a long time. Okay. So now the next comment, yeah, it's okay. This one na from some guy wey e say yi name na Ade Anthony Fumi. Sounds Nigerian. The name sounds Nigerian. He may be Cameroonian, I don't know, but he may also be a Cameroonian with a Nigerian ancestry, possible, which is fantastic. It's all good. Love it. Wetin be comment? E say, Ade Anthony Fumi talk say, Atanga Nji is from the Northwest, so no surprise he is against the Southwesterners in prison visits. Well, this just goes to explain for wuna wetin we don always tell wuna about the Northwest versus the Southwest divide. Almost anything wey you talk am politically, when Anglophones dey be concerned, dem go always instinctively look at Northwest man will try for protect Northwest man, or e go try for look at that angle. E no go see am say dey so we're talking about the Anglophones. E go see am say dey so they're talking about Northwest versus Southwest. And na the fundamental reason this wey Ambazonia no go ever exist, two-state federation no go ever exist inside Cameroon because of this dichotomy, this divide between the Northwesterner and the Southwesterner. It is real. It is not man-made. It is not fiction. It is not fictitious. It is real. The grievances are there. It's clear. And wuna dey see am, yes, Minister Paul Atanga Nji na Northwest man, fantastic, 100%. But because I don call Ayuk Tabe name, e no mean say, and I remember I talk say Nera 10. There are 10 of them. But not just 10 of them. There are about 1,000 of them in prison. Na just Ayuk Tabe represents, because wuna call yi the leader. Nfor Ngala 4 no be na Southwest man. Make I put back up the pic, wuna bear with me 1 second. Make I put back up that image. Wuna see am? Na the Nera 10 that. Okay? Nfor Ngala 4. Na yi that for corner Ayaba Cho yi eye for dey. Na Bamenda man, na Northwest man. Wuna see the other one, Awasum. Augustine Awasum, wusai comot? So wuna see Ayuk Tabe dey for that picture, center top. For that picture, center top right. For yi left, you get Nfor Ngala 4, na Bamenda man. For yi right, you get Awasum. I no know, honestly, I no know wusai Awasum comot, but it sounds a Northwest name. Tassang Wilfred. Wusai comot? You get the other one, Nde Nche. Wetin be yi name again? That name no be na Bamenda name. Okay, all this other one dem, you get Fidelis Weti and all this other one dem. And then na Blaise, Shufai Blaise. The majority of dem Nera 10 na actually Northwesterners. But because I call one name, Ayuk Tabe, wey na Manyu man, Southwest name, you don already go you straight to the Northwest, Southwest divide. That's where Anglophones go straight. E no dilly dally. E go straight to talking about Minister Paul Atanga Nji na. Ashia for wuna, yeah. Wuna never learn nothing. The Northwest versus Southwest divide wey be start for 1950s, Endeley versus Foncha. Na yi make am wuna go confuse. Ahidjo pass wuna, Nzelo score goals dem for the federal constitution. Wuna get nothing for there because wuna focus as Anglophones be be na for fight. Foncha dey try for protect himself against Endeley. Endeley dey try for protect himself against Foncha. That was the fight for former British Southern Cameroons that. Na why that wey dem be give the federal constitution, the draft. President Ahmadou Ahidjo, e make a draft. E give Foncha. Foncha take am hide am from Endeley, hide am from other people dem. Because e wan get a private backdoor one-on-one deal with Ahidjo for protect himself, for protect the personal interest for KNDP, and not for make the Southwesterners or the Endeley camp make e get any advantage. That's what happened. E go negotiate two positions for himself as the Vice President of the Federal Republic of Cameroon and still as the Prime Minister of West Cameroon. KNDP be occupy both of those positions dem in the 11 years of the federation. In the 11 years of the federation, all the top two political positions dem wey dem be held in that federation be be held by people dem from the Northwest. Whether na Augustine Ngom Jua to S.T. Muna to John Ngu Foncha. Why wuna think say Southwest people dem no go vex? And na that anger make am now by 1966, when wey President Ahmadou Ahidjo be come tell dem say, "You people are always fighting. Wuna dey fight amongst wuna self all the time." Endeley dey write petitions dem send am for UN. Foncha dey write yi own. That was even before independence. And then after independence, now dem be write that petition. Now dem send am na for Yaoundé to President Ahmadou Ahidjo. Every day, President Ahmadou Ahidjo dey come separate fight for West Cameroon State. Every day, President Ahmadou Ahidjo dey come separate fight. Endeley dey for Foncha yi neck. Foncha dey for Endeley yi neck. Juwa, S.T. Muna, dem fight amongst themselves. So by 1966, President Ahmadou Ahidjo say, "I don tire for dey separate wuna fight. Better wuna dissolve all those political parties dem wey wuna get am. We form one political party inside Cameroon, the UNC." Wuna bear with me 1 second. Now I dey for this topic. I go put some information wey e dey. Wuna just bear with me. I go find the information, post am, because when I dey talk, I want for talk with evidence. Okay, I want for talk with evidence. Okay, the CNU political party wey be formed by 1966. Na make I show am for wuna. Na yi that on the screen. Wuna fit see am on the screen, right? I hope say wuna dey see am, e dey on the screen. Na the CNU that. This one na poster wey be made in 1966 or 67. Wuna see the president, the national president of the CNU political party, President Ahmadou Ahidjo. Wuna see the very first picture after yi, na who that? Solomon Tandeng Muna. Na S.T. Muna yi picture that wey wuna see am. And then next to yi, na Paul Biya, wey today na the current president of the Republic of Cameroon. Okay, make I put wuna the next picture. Wuna see this one now. This one now, na the executive members dem for CNU. The first picture for that page na John Ngu Foncha, that top left. Na John Ngu Foncha yi picture that. I no make am up. These people dem for 1966, dem deliberately, willfully dissolve their political parties dem because of infighting in West Cameroon for go join the CNU, one political, one party system inside Cameroon. Na Anglophones dem do am, no be na Francophones, no be na some person. Dem deliberately, dem could have just said, "No, I no dey dissolve my political party." But at that time, because say Foncha e be dey fight Endeley, Endeley see am say dey so if e go align with Ahidjo, e go neutralize Foncha. Foncha too see am say if e go align with Ahidjo, e go neutralize Endeley. Because of that infighting, when President Ahmadou Ahidjo e come now, come tell dem say make wuna dissolve all those political parties dem for stop the infighting, come make we form one political party. All of them accepted. They did that. No one did that for them. They did that on their own volition. Okay, make I show wuna the next picture. Na the next picture this. Okay, the person wey wuna dey see am, the second picture, na Bernard Fonlon, Professor Bernard Fonlon. Na yi that, the second picture for the picture wey dey on wuna screen. Okay, the first picture wey e wear glasses for that picture, na Endeley that. Na Endeley that. People dem for executive for the CNU political party, one party system for Cameroon, 1966. Na Endeley that wey wear glasses, the first picture, and the second picture na Bernard Fonlon, Northwest man. Okay, wuna want make I show wuna all the evidence. Na dem that. Who did this to us? We did it to ourselves. We did it to ourselves. Infighting, infighting, infighting. So make I go back for the comment. So I hope say I don answer your question. It has nothing to even do, wetin wey I comot for talk today no get nothing for do with the Northwest Southwest divide. But of course, your mind, e automatically go straight for there because of our own tribalistic nature. Thank you, Nka Tata Sonny. E say your place dey. Thank you. And then now this other next comment from Chin Chin Kennedy. E say, but when one becomes president, he has the right to release all political prisoners under presidential decree. Yes. You spell digress. I believe say you mean decree. Under presidential decree. Yes. As the president, head of state of the republic, na the only person that wey e get the powers and the authority for grant clemency or amnesty. Na the only person that. So yes, if Jean-Michel Nintcheu e become president of the republic, it is within his powers for grant dem amnesty, for release dem, for release the prisoners dem, whether na the Ambazonia terrorists or what, it is within his power as the president, as the head of state. Yes, yes, 100%. But until then, well, he doesn't have the powers. Yes, you are 100% right. No person no dey dispute that fact. And then we get Jumo Adamu talk say café dey up Igwe. Thank you. Thank wuna plenty. All the people dem wey dem don join we. Wuna match fire for share, and we continue for dey do our part for sensitize our country people dem. Another person don send a comment. I want for read am. Cameroon Mezampikin. E talk say very intelligent, the Kumkumasa. Thank you. Thank wuna plenty. All man wey e don watch, wuna place too dey, wuna match fire for share am, make e go far and wide. I go end am for here. I no want for over labour the point. So na the presentation that wey I bring am for wuna short, straight to the point. Wuna get our WhatsApp telephone number, wey we also dey on Telegram, +44 749 519 8739. The number dey on wuna screen right now. Wuna save am, WhatsApp me, wuna go get the link for join the group. Today na the 13th of March 2024. And as I talk earlier, we don dey talk about the MINAT boss, Minister Paul Atanga Nji, wey e put out this strong communique. And that is that, my country people dem. Na the communique that be printed for Le Quotidien or whatever. Wuna know me, I be 100% Anglophone. French dey pass me, but I dey learn, and I will continue for learn. I must talk that French one day. So that is that, my country people dem. Thank wuna plenty. All man wey don join and dem don share. And Nicholas Umbe, e talk say they should remain in prison. Me too, I want them to remain in prison. Don't get me wrong. But if new president come and he decide to release them, he has the power. What do you want me to do or say? He has the powers. So e get right for exercise the powers, my country people dem. Thank wuna plenty.